L'arbitru chì dumanda in furiani hè cusì. Ùn li face micca troppu piacè quand'ellu ampara ch'ellu hè andà in Bastia. In generale, a notte nanzu à a partita, ùn dorme micca. J'ai pas peur des Corses. Pas peur des Corses. J'ai pas peur des Corses. Per ellu, una partita in furiani hè l'equivalente d'avè fattu l'Afganistanu. Bon, hè vera chì à la Beaujoire, à Guingamp, à Marcel Picot, ùn sò micca nurmali. À elli li piace u fair play. In Corsica hè appena sfarente. À u publicu bastiacciu li piace di participà à e partite, di dà u so avisu, di manifestà a so gioia. Ma cum'ellu ùn hè micca troppu abituatu à st'ambienza, l'arbitru hè appena distabilizatu. Allora si mette à fà n'importa chè, ma veramente n'importa chè. È tandu accade ciò ch'ellu hà da accade. Ma l'arbitru in furiani, ancu in grazia ch'ellu ci hè Bastia per fà parlà d'ellu di tantu in tantu. J'étais là, j'ai reçu le trou là, sur la tête. O sinnò s'annuierebbe veramente in a so vita.